Кэлиҥҥи кэмҥэ бу уран тарбахтаах оҥорор маастардар араастаан дьарыгыраллар уонна кукла оҥоруутунан дьарыгырар маастардар эмиэ элбэхтэр. Ол курдук быыстапкаларга араас уобарастар айыллан, чочуллан тахсаннар үгүс дьон сэҥээриитин, кэрэхсибитин ылыан ылаллар. Билигин Саргы Саргылаана Слепцова көрсөн бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Тааттаҕа уһуйааччы сылынан СССР культуратын туйгуна, Арассыыйа анал профессиональнай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Свиридов аатынан мэтээллээх учууталлар учууталлара, норуот маастара Люция Степановна Кривошапкина үөрэппит оҕолорун кытта быыстапка тэрийдэ. Үөрэнээччилэриттэн биирдэстэрэ куукула оҥоруутунан утумнаахтык дьарыктанар Дьокуускай куорат олохтооҕо Саргылаана Слепцова буолар. Саргылаана эрдэ куукула оҥорорго холонор эбит. Кэлин Каролина Парфеноваҕа үөрэнэн баран, хоннохтоохтук ылсан дьарыгырбыт. Бу Тимофей Сметанин суруйбутунан кини кэпсээнинэн бу күөрэгэйин олорор. Күөрэгэй бу аахпыт дьон билэргэ буолуо. Хөбүлүүр кутуйаҕын ити хаччытыгар олордор. Бу буоллаана икки кыргыттарым иккиэн фортепианоҕа оонньууллар. Ол иһин ити кинилэри оҥорбутум. Туохтааммын бастакы үлэм бу. Онтон бу олох бастакым бу баар. Бу хороҕо уох. Бу шарнирнай илиитэ атаҕа хамсыыр сөп. Вот манна кигин төһө баара бурдук кэдириҥниир, сүөхпүт хамсыыр, эһээхий курдук. Бу балаана оҕолор ньургуһун үҥкүүтэ диэн дии. Бу кэвини мыйтee мыйтee мынтыкабын таптыы-таптыы оҥортуубун ээ бу. Бу сибэккибиниин барытын дьэ кыһыллан-мөһүллэн тигии дьэ барыта быытыкаайы. Вот онтон бу былаана бырааттарым былаана ити Харбалаахха олордохпут дьэ. Ол онно бу бултуур этилэрэ тыаҕа тахханнар туһахтаан киирэллэр этэ үөрэн-көтөн. Ол онно ити бырааппын оҥорбутум. Вот бу былаана хаан дьаркыстай олоҥхоттон бу куйаҕын иһин бу ол хааны били улахан туоҕум суох буллаа дии. Бу тимиринэн барытын оҥорбутум чеканкалаан, эргэрдэн иһин краскалаан. Өссө былыргылыы таҥныахтаах эбитэ буолуо, чэ бу маны иһин. Бу кини шарнирнай. Ити хирэйдэри туох материалтан оҥоһуллар? Бу булана самозатвердевающая глина, бу кини булана запекаемая глина. Бу булана хотоҕой турар. Хотоҕой. Бу туоҕа аксессуара барда бар. Тыгын Дархан уҥа илиитэ. Сөп. Бу булана ким? Улуу Суоруну биһи былаана хас да кукольник буоламмыт бу ыйдарынан дьөрүөдэрбитин талбыппыт. Онно мин Улуу Суоруну талбытым. Вот Улуу Суорунум бу турар. Бэйэм бу фантазиялаан, кынаттаан, кутуруктаан, суор курдук оҥоро сатаабытым. Бу Кэт Марсден бу таҥара дьиэтигэр мин маамам эмиэ санитаркалыы сылдьыбыта Бүлүүгэ баран. Онтукабын уонна санааммыт маамаҕа ити туохтааммын маамалыын иккиэн көмөлөөн эмиэ бу Кэт Марсден оҥорбуппут. Ийэн төһөлөөҕүй? Маамам билигин хэттон биэһэ. Бу барыта кини тикпит таҥастара миэхэ көмөлөһөр бу тылы грека бу бэтэрбэстэрбит бу киһибит Онтон бу Аллах күн таһаҕасчытын тоҕо оҥордун диэн этэр буоллахха бу эбээбин кытта бииргэ төрөөбүт Ньукулай диэн убайа баар этэ. Кини эмиэ кыттыбыта. Аны ити иллэрээ сыл токуйдаан бараммыт былырыын бүтэрбиппит. Быыстапкаҕа уже барбыта. Саргылаана Живкустовна быыстапкаҕа кыттарын сэргэ биир дойдулаахтарыгар куукула оҥорор сатабылга маастар-кылаас ыытта. Онон бу сэдэх хайысханан дьарыгырааччылар Тааттаҕа эмиэ үүнэн-сайдан тахсыахтара диэн тэрийээччилэр, хартыына галереятын үлэһиттэрэ эрэнэ хааллылар. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.